efowunini hayi ayitsho kwayifowuni ndaqonda uba hayi andiyazi uba kwenzeka ntoni kodwa siyamthandaza kokokuba uba at least ngasambonela umsebenzi asebenze azosebenzela abantwana bakhe babantwana wemkanabo bathi besithi nabantu bathi hayi bo abantwana babi abazukulwana sithi hayi bemkani umama wabo kanti wahlala ngapha efilipini mhlawumbi sephangela ndiyazi uba kuthe cwaka tu asazi uba inoba kwenzeka ntoni na ndizobulela nobawo endiphakamisile ekuvuleni heyi wandiphakamisa uthixo uba uthixo akaxako noba umntu ebenze ntoni athi ndifuna ukwenza le ndifuna athi ndenze le ashiye zathi bezithembile uthixo uthe angeke ngumntu wam lo ndiyaphila ndathi ke ngoku nento yoba njengoba ke ewe ndiphila ngale fiva ndinayo ndaxelela ubawo ndathi heyi andiqaqanjelwa esasha nditsha iinyawo nditsha nemilenze umnyanam wandingenele ekhemesti wangichaza phaya ngathi ndimke ekhemesti wafumana amayeza nditsho uba ye kuthe kamnandi kanjani ingathi ayindini ufike noba ndihleli nje esitulweni mhlawumbi esofeni ikhona laa nto yam ndiyithi yakhumbula for umoya njengobe ndiyintoshayo andiyishiyi umzimba wonke nesimilenze ndiyasho fika ndisithi siyancokola uthi hayi bobhelekazi yintoni kaloku ndifumanekile wathi mina zanithi wathi heyi iyanditya le nto yakho wave wangena ekhemesti wazichaza ngongathi ndini weza nawoshem amayeza ndasela ikhona nethiwa emanzini engathi mhlawumbi ehlwahlwaza ingathi ne-acid ndisele ndenza heyi ngisho uba indlela ekubhetele ngayo hayi ndizibona ndingumntu bendithi noba ndiyalala iinyawo zingaphandle ndiyathambisa ngoku ndithanda uba ikhona ikawusi endilala ngayo for uba ihlale laa nto ithi ndilala kuse andibinayo kwantoni ngenxa katata hayi ndimphakamisele inasi itshefu emhlophe ngoba nditsho nokutsho ndithi hayi kodwa kuyacabaza ndadibana nomntu ongaqondanga